Wow, lihat teman-teman. Di sini ada banyak mainan mobil. Wow, keren-keren sekali ya. Di sini ada mobil ambulans, kepala truk trailer, motor balap. Wow, kita cari wadah dulu teman-teman. Wow, ini ada wadah teman-teman. Ayo kita masukkan dalam wadah mainan mobilnya ya. Wow, ini ada mobil ambulans. Wow, ini ada kepala truk trailer warna merah. Wow, ini ada kepala truk trailer warna biru. Wow, ini ada motor balap. Wow, MotoGP. Wow, keren. Mantap. Teman-teman, kita cari lagi mainan di sekitar sini. Untuk ada banyak mainan, kasih tahu ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan mobil keren-keren, bagus-bagus ya. Wow, di sini ada truk molen, mobil balap, bus tayo, bus tingkat, bus sekolah, bulldozer, kereta api, mobil polisi, truk tangki, bus telolet, tank baja, eskavator. Wow, ada banyak mainan mobil bagus-bagus teman-teman. Kita ambil satu persatu, kita masukkan dalam wadah ya. Wow, ini ada bus sekolah. Wow, mantap. Ini ada truk sampah. Wow, keren. Wow, ini ada bus tayo. Tayo adalah bus. Wow, mantap teman-teman. Wow, ini ada mobil dump truk. Wow, ini ada mobil bus tingkat. Keren. Wow, lihat teman-teman, ini ada banyak mobil bus tayo warna merah, hijau, biru dan kuning. Mobil bus tayo. Tayo, tayo. Wow, ini ada mobil balap warna merah. Wow, ini ada mobil balap warna hijau. Wow, ini ada mobil balap warna kuning. Wow, ini ada mobil Lightning McQueen. Wow, ini ada mobil derek teman McQueen. Wow, ini ada mobil balap racing car. Wow, ini ada mobil forklift. Wow, ini ada loader. Wow, ini ada truk molen, mixer truk.
Ini ada truk molen, mixer truk. Wow, ini mobil jeep atau mobil off-road. Wow, ini ada bulldozer. Wow, ini slender untuk mengarit tanah, pembongkaran jalan aspal. Wow, ini ada bus telolet. Wow, ini ada kereta api cepat. Wow, ini ada mobil polisi. Wow, ini ada mobil dump truk atau truk pasir. Wow, ini eskavator, truk eskavator. Wow, ini tank baja. Wow, ini ada mobil roket militer. Wow, ini ada mobil monster. Wow, ini truk tangki. Wow, ini ada truk tangki. Wow, truk tangki trailer. Wow, ini ada truk tangki trailer. Wow, ini ada truk towing. Wow, ini ada truk kontainer. Wow, lagi teman-teman, ini ada kereta api Thomas. Wow, nah, oke teman-teman, mainannya sudah terkumpul semua. Video sampai sini dulu teman-teman. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Terima kasih. Bye bye.